xong chập đá vì chạ video á Businesses are capturing vast quantities of data with the end goal of giving you more of what you want when. bên đây khơi video bao nhiêu mẹ bát khơi alo khơi nhỉ bát khơi khơi mẹ ắt khơi như khơi chẳng đấy ok chị ba hai giờ cái nhầm trầu chứ nhầm xong play. Businesses are capturing vast quantities of data with the end goal of giving you more of what you want, when and where you need it. Whether that business is retail, government, planning, public safety, or healthcare, every industry under the sun benefits from location data and analysis. And ArcGIS is the location platform. It lets you do more with your data and deliver better outcomes. Businesses can see exactly where customers live to determine where to open stores and distribute products. Government agencies can show taxpayers where and how money is spent. Firefighters can access a digital floor plan while responding to a call. Hospitals determine demand for new vaccines or make sense of sudden outbreaks. This is possible because every information system, desktop solution, or mobile app can take advantage of location. ArcGIS fits them all. BI, CRM, SAP, ERP, or any information system you already use. Organizations that aren't paying attention to location data in their business systems are missing out. Have integration between the CMS and the GIS, so the maintenance management system and the GIS are linked. So what used to be spreadsheets and access databases going around and now consolidated that in one application. So we provide the information to the corporate services staff, and that's in turn used by the directors level to communicate to council. This is no longer hit and miss. This is accurate data plotted on the Esri maps that helps determine where I need to put my people at what time of day to have the greatest impact and effect on crime. We've already seen a significant reduction in crime numbers that are clearly calculable. It's all of these systems brought together applied to finding a solution to various crime problems that allow this to be successful. We've been able to at least double or triple our amount of work using a mobile application and using ArcGIS technology in our office. Our mappers can map parcels faster, we can redraw areas much quicker, we can respond to requests for information much faster, our field crew can collect data much faster. So from start to finish, we've been able to increase our production. ArcGIS makes it easy to share the maps you create. And we've got your back with technical support, user forums, online and in-person training, and free seminars throughout the world. Start now and see where ArcGIS can take you. ok đôi giọt đón nhưng nhầm xong display về 3 đòn á sum nu open time đó bọn nó chloi có bán đây ta bọn nó sẽ bán đây cái class nhầm trong số pi 3 sum nu á đi môi bọn nó chloi bàn ta miền một chùm nia như vậy class rồi cóสถาบันអ្វីខ្លះដែលប្រើ ArcGIS ប៉ុន្តែឆ្លើយបានកងកុសលទាំងចូលហឡូខ្ញុំសូមឆ្លើយលោកគ្រូសូមលឺតិចអូនបាទហ៊ូមេងហុងតើមុខជំនាញដែលអាចប្រើ ArcGIS បានមានដូចជា manufacturing banking insurance អូខេមានអីទៀតទេចាប់បានតែ3នេះលោកគ្រូក៏បាទ3មានបងណាអាចថែមបានខ្លះទៀត Line Dali ឬក៏កងវិសាលបានទេជាស្អីលោកគ្រូខ្ញុំតាមចូលមិញលោកគ្រូនឹងវាសនាវាសនា
bán khô bạc chào bạn nè xưa mà tôi bạn này cái class mày chúng tôi cũng tập ban cho mình đấy tập mơ ban mà tịch này chẳng Lechandara Cửu xong slide được rồi. Yang phản tao đó ស្ថាប័នប៉ូលីសនិងសវេផ្នែកសវេដីគ្រូ ស្ថាប័នប៉ូលីសផ្នែកសវេដីអូខេ land registration ដល់ណាគេអត់ហៅទេសំខាន់ចំណុចទី1ដែលគេប្រាប់យើងថាស្ថាប័នអីក៏ដោយដែលធ្វើការពាក់ព័ន្ធនឹងទីតាំងតោះណាយើងអាចយកចម្លើយដែលយើងរៀនកាល introduction to ArcGIS មកto GIS មកឆ្លើយបានហេតុអីដោយសារ GIS ArcGIS គឺជាកម្មវិធីរបស់ GIS ចឹង GIS អាចធ្វើអីបាន ArcGIS ហ្នឹងគឺធ្វើហ្នឹងបានហើយតោះនេះចឹងចំណុចមួយសំខាន់គេថា any organization that benefit from location អានេះចំណុចសំខាន់ទី1ចំណុចសំខាន់ទី2បងប្អូនណាចាប់បានទេសាកទៅអត់មានអីខុសទេតាបងណាឆ្លើយត្រូវចំណេញបានបន្ទុកឆ្លើយខុសរួចខ្លួនអីទេបងណាឆ្លើយបានតាចំណុចទី2ខ្ញុំសូមសង្ខេបជូនណាចឹងចំណុចទី2ភាពងាយស្រួលរបស់ ArcGIS ទី3ក៏ភាពងាយស្រួលដែរប៉ុន្តែភាពងាយស្រួលរបស់ ArcGIS ត្រង់ថាវា support ជាមួយ database ច្រើនប្រភេទគេថា any information system can be integrated with ArcGIS such BI CRM SAP ERP ប្រព័ន្ធ information system ជាប្រព័ន្ធ information system គឺអាចមក integrate មួយ ArcGIS ទាំងអស់ចំណុចទី3ក៏សំខាន់ដែរអ្នកស្រីម្នាក់គាត់បានបង្ហាញថា ArcGIS នេះវាអាចជួយសម្រួលឬក៏ពន្លឿនការងារ2ឬក៏3ដង double ឬក៏ triple to reduce amount of work ចឹងរំលឹកជូនឡើងវិញទី1 ArcGIS យើងអាចសង្ខេបថាអត្ថប្រយោជន៍វាគឺ GIS មានប្រយោជន៍អីវាមានប្រយោជន៍ហ្នឹងប្រើបានក្នុងវិស័យជាច្រើនដូចជា hack assessment គេយកពន្ធដីណាគេវាយតម្លៃពន្ធដីគេអាចប្រើវាបាន business development ខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍នៅក្នុង GIS ដែរគេបង្កើតដើម្បី create shop មួយអញ្ចឹងគេត្រូវប្រើ GIS ដែរដើម្បីរកតម្រូវការព្រោះបើអត់មានតម្រូវការយើងអត់អាចចេះតែបើក supply ទៅណាគេបើអត់មានតម្រូវការអញ្ចឹងណា business គេប្រើក្នុង CRAM intervention ណា police intervention គេប្រើ location the CRAM location ហើយ system យើងមិនទាន់ឃើញទេប៉ុន្តែវាថាគេប្រើពាក្យថាងាយ share information system ដោយសារវា support ជាមួយនឹងកម្មវិធីជាច្រើនអញ្ចឹងបើយើងមានព័ត៌មានក្នុងកម្មវិធីឧទាហរណ៍ BI អញ្ចឹងយើងយក BI មក integrate មួយវា share បាទ CRM SAP ERP ហ្នឹងស្រាប់តែងាយ integrate អូខេចំពោះវីដេអូទី1ខ្ញុំសូមវីដេអូទី2វា more focus on ArcGIS the history of ArcGIS បងឯងអាចនៅចាំខ្ញុំធ្លាប់ introduce ជូនថាខ្ញុំធ្លាប់ប្រើ map info វាមិនមែនក្រុមហ៊ុនជាមួយអានេះទេទី2ខ្ញុំធ្លាប់ប្រើ ArcGIS GIS ខ្ញុំដូចធ្លាប់ប្រើតាំងពី 2.8 ដល់ 3.3 បន្ទាប់មកវាដូរ generation ទៅជា ArcGIS ArcGIS 8.0 ArcGIS 8.0 ហើយបានទៅជាឡើងរហូតមកដល់ ArcGIS
10.8 ឥឡូវមាន 10.8 ចុចប្រមាណហ្នឹងទៀតហើយប៉ុន្តែក្នុងដំណាក់កាលនេះវារៀងត្រឹងបន្តិចដោយសារវាបង្កើត new generation មួយទៀតហៅថា Axis Pro អញ្ចឹងយើងនឹងមើលវីដេអូនេះវាមានមួយចំណែកនិយាយពី Axis Desktop មួយចំណែកទៀតនិយាយពី Axis Pro អញ្ចឹង Axis Pro យើងមិនគ្រាន់10វាដោយសារយើងអត់រៀនប៉ុន្តែអនាគតនឹងទៅអាហ្នឹងព្រោះអានេះគេចង់ឈប់ផលិតហើយដូចខ្ញុំលើកឡើងមិញ Acview GIS ហ្នឹងគេឈប់ប្រើតែម្ដងណាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំសូមចាប់តាម share ម្ដងទៀត3 ដងដែរណាបន្ទាប់មកខ្ញុំនឹងសួរសំណួរខ្លីៗទៀត Hello everyone, welcome to another video from EGIS Associates, now a part of the Navy Resource Group. So the other day I got a message from somebody that was interested in getting an internal GIS group started, and they were asking, what is this ArcGIS thing? I see ArcGIS Pro, I see ArcMap, I see ArcOnline. What is all this stuff? What do I need? I don't know. It's very confusing. And that got me to thinking that even though I work with ArcGIS all the time, it can be very confusing with all the pieces and parts that make up ArcGIS. So even for a experienced user, this can be confusing. I thought, what the heck? Why not try to explain a little bit, at least on a high level, what ArcGIS is? So with that in mind, what is this thing called ArcGIS? Well, it's a series of solutions built by or created by ESRI, ESRI, Environmental Science Research Institute or Systems Research Institute. Anyway, and it's more than one thing, and I think that's a hard concept for some folks to get because most of us tend to work with one part of this entire solution that is very broadly developed. I mean, ArcGIS is really a solution that's designed so that it can grow with you. So it can be as small as you need it if you're a one-person GIS shop working in local government or a private company or a nonprofit or an educational institution. And it's just you by yourself. It can certainly be there to get you through and do what you need it to do. Or if you're in a bigger organization like me, now that we're part of the Navy Resource Group, we literally have hundreds of people that need to access and utilize GIS data and information. And ArcGIS is scalable to the point that it can do that. And even go larger than that, really. Look at all the federal departments that are utilizing the ArcGIS platform, Department of Defense, and Homeland Security, and all that are utilizing it. So they're literally serving things out to thousands, tens of thousands of users. That's what ArcGIS is. It's really designed to be a scalable system. It can be as small or as big as you need it to be. And it does that by having all of these different applications and components and whatnot built in so that they all interact and talk to one another. So it makes it very easy as you grow. If you go from a one-person shop where you're doing everything on the desktop to maybe suddenly you get up to where there's 5 or 6 or 7 people that need to access the data, then you can start implementing, say, ArcGIS Online to share that information out. And then you grow bigger, you have multiple people editing data, you get it to the enterprise and implement that. So that's really what ArcGIS is. It's a scalable solution that's made up of all these components. So what I want to do now is really talk about some of the, I guess, the most commonly used parts of the ArcGIS solution platform and kind of what they do and where they fit into the process. So we'll start first with ArcGIS Desktop, since I think that's what most people first get exposed to when dealing with ArcGIS. Then we'll jump in to the cloud and talk a little bit more about ArcGIS Online, and then go from there and talk a little bit about the enterprise, ArcGIS Enterprise, and where that fits. And I'll try to mention some of these other things, like the mobile solutions with the collector and Survey 123, and where they kind of fit in with some of these things as well. So
kind of keep on going from there. So we're going to start, as I said, with the desktop. So ArcGIS Desktop, right now we're in a state of flux at this point with ArcGIS. The desktop is going through an evolution. We're migrating off of the older ArcGIS Desktop, which included ArcMap and ArcCatalog, into ArcGIS Pro. But regardless of whether you're using the older ArcDesktop or the newer ArcGIS Pro, the purpose of Esri's Desktop GIS, at least these solutions, is this is really for the GIS professional, the GIS technologist, the person that really understands it. Because we use these tools, these applications to create all of our content. We're going to create our maps. We're going to edit our data. We're going to perform analysis. And then we're going to publish that out as either printed maps or web services or things of that nature. So this is the point of the desktop GIS as far as Esri is concerned. It's really for the true GIS person, the one that has the skills to really utilize GIS to its fullest, right? So that's what we do. So what's the differences between these two? Y'all may have seen my other video that compares ArcGIS Pro to the old ArcGIS Desktop. I'll try to remember to put a link somewhere up in one of the corners here. If you haven't seen it, you get to that. But let's take a little bit closer look. So the old ArcGIS Desktop, I say old, a lot of folks are still using it. It's still the primary mainstay of desktop GIS for those that are working in the ArcGIS platform. This was first released in 1999, so it's built on that kind of architecture, COM architecture, so it's 32-bit. It actually consists of two applications, and this I think confuses a lot of people. That you get ArcMap and ArcCatalog. These are two separate applications that are included with this. When you run the install, it installs both of these applications. You cannot buy one separate from the other. They come together. The current version is 10.8, at least as of today, which is April 9th, I believe. That's the most current version. But Esri's really discontinued any new development on this platform. They're focusing it on the new one, ArcGIS Pro. The only thing they're really doing, and the only thing they've really done for the last several releases, is push bug fixes, so any problems with the code, as well as any security updates that need to go on. So as you can see, I'll go ahead and let's switch over and take a look at these two applications really quick so you can see them in action. Okay, so we're going to start here with ArcCatalog. So the purpose of ArcCatalog is really to help you manage your GIS data. So within ArcCatalog, we can get in and connect to folders that may have data in them. So I'll go in and navigate to, say, the D drive here. You can see I've got a bunch of different types of data. In here, I've got shape files, CAD files. There's old coverage from an older version of software called ArcInfo. Geodatabases are in here. So I can do things from here, like if I wanted to copy this dealing feature class into another database, I can do that here. If I wanted to rename a shape file, I could do that here by right-clicking and renaming. And the reason Esri developed a whole separate tool or application for managing GIS data is that some of these things are very complicated. For example, this shape file, if I look at it in standard Windows Explorer, D drive, GIS, and go down here to geocoding, right? So here's the geocoding shape file. You can see it's actually made up of several files. And the thing with this shape file here. So all of these files work together to have a functional shape file, which is the storage format we use in GIS. ArcCatalog understands that all of these files, these individual files, are related to one another. So if I need to copy a shape file from one folder to another, it knows automatically to grab all of them. If I rename a shape file, it knows to rename all of them. Windows doesn't understand that, doesn't get it. So it doesn't know when you grab the SHP file here, which is kind of the core of the shape file,
then it doesn't know that I need to grab all the others, right? So that's why Esri created our catalog as a way to help manage those files because they can be very complex and very easy to break. The other nice purpose of our catalog is you get data in. A lot of times, especially now, we get data from different sources, from the web, people email them to us, and so on. We can get to know that data, right? We can find out what do we work with, what does it look like. So I can preview the data. Right now, I'm looking at this geocoding result shapefile, so I can look at the geography. You can see all the points. I can also go in here and look at the table, so I can see the attributes that are associated with those points. If somebody's actually created the metadata for the shapefile, which they probably haven't, but if they did, I can get in here and see, why does this exist? How often is it updated? And those kind of things I can do here from catalog. So again, it allows me to manage data. This is just kind of the tip of the iceberg of the things you can do here in our catalog. So now let's jump over in and take a look at ArcMap. Okay, so we're now here in ArcMap, as you can see, and this is where most GIS professionals, technologists, whatever you want to call us, spend most of our time, because this is where we're going to visualize our data, right? You can see here the zoning data, the parcel data, the natural water data being displayed here. So we can visualize it here. We can also then go out and create our layouts. So this is where we create our printed map, put in all of our title block information, scales, north arrows, and legends, and things like that. For the most part, this is also where we're going to come in and edit data. So we can zoom in if we want to split a polygon or create a new feature. We're going to do that here in ArcMap. This is also where we do our analysis. So you can get up here to geoprocessing tools, which are what our analysis tools are. So we can do buffers. Is something within a certain distance of something else, flip to extract data out, merge data together, and so forth and so on, so we can start doing a GIS analysis here in ArcMap. We can go to our toolbox, which is part of ArcMap, as well as our catalog, for that matter. So we can do some of these things in our catalog if we want to. And so you can see just some of the basic tools here. So to extract data or look at overlay, how much of one layer overlaps another layer, and so on. So we'll be able to do all of this inside of ArcMap. As you can tell, ArcMap from the interface is much older. As I said, it came out in 1999, so it leverages the 1999 interface. So it's a bunch of various toolbars that get turned on depending on what you're trying to do in these windows. This is going away, right? It's going to be replaced with ArcGIS Pro. So let's talk about it for a second. So ArcGIS Pro, as I mentioned, is Esri's newest desktop application. ខ្ញុំសូមអត់ចាប់ដាក់ខ្ញុំសូមអត់បង្ហាញ ArcGIS Pro ដោយសារយើងអត់រៀនណាឬខ្ញុំជម្រាបជូនមុនអញ្ចឹងខ្ញុំសូមចាក់ជូនម្ដងទៀតបាទណាលោកគ្រូសូមសួរមួយអារាប្រហែលហ្នឹងតម្លើងមួយហ្នឹងគ្រូមាន2កុំអាលអូនកុំអាលចាំខ្ញុំចប់តិចសិនហើយខ្ញុំណែនាំជូនថាអ្វីអាណាមួយដែលយើងបង្ហាញណាយើងនឹងតម្លើងឥឡូវស្ដាប់វីដេអូមួយនឹងម្ដងទៀតសិនណាឲ្យដឹងព្រោះហើយខ្ញុំបង្ហាញចុងក្រោយយើងតម្លើងឲ្យត្រូវតោះនេះចឹងបាទ Hello everyone, and welcome to another video from GIS Associates, now part of the Data Resource. So the other day I got a message from somebody that was interested in getting an internal GIS group started, and they were asking, what is this ArcGIS thing? I see ArcGIS Pro, I see ArcMap, I see ArcOnline. What is all this stuff? What do I need? I don't know. It's very confusing. And that got me to thinking that even though I work with ArcGIS all the time, it can be very confusing with all the pieces and parts that make up ArcGIS. So even for a experienced user, this can be confusing. I thought, what the heck? Why not try to explain a little bit, at least on a high level, what ArcGIS is? So with that in mind, what is this thing called ArcGIS? Well, it's a ArcGIS Desktop ហ្នឹងហើយលើកលែងតែ ArcGIS Pro មកកណាត់ទៀតដែលយើងអត់
នឹងមិនមើលទេដោយសារយើងអត់ទាន់រៀនយើងរៀន Axis Desktop របស់យើងរៀនតែមួយនឹងទេ Axis Desktop តកតងនឹងកម្មវិធីដែលបានបង្ហាញមិញវាមានប្រវត្តិរបស់វាពីដំបូងគឺមាន AccuGIS AccuGIS នេះតាមពិតវាបង្កើតតាំង version 1.x ន័យថា 1.0 1.អីឡើងរហូតទៅដល់ 2.8 ខ្ញុំធ្លាប់ចាប់ដើមប្រើវាខ្ញុំអត់ចាំឆ្នាំទេប៉ុន្តែខ្ញុំប្រើចុងក្រោយដូចជា 3.3 នៅឆ្នាំ 2002 ម្ដុំខែ 5 2002 3.3 ពេលហ្នឹងខ្ញុំឈប់ប្រើវាបានដូរមកប្រើ Axis Desktop របស់យើងហ្នឹងដែលជា Axis Desktop 8.0 8.0 វាបានវិវត្តរហូតមកដល់ 8.8 យើងប្រើខ្ញុំ send ឲ្យយើងនឹងប្រើនេះ 10.8 ឥឡូវនៅដូចជាម្ដុំឆ្នាំ2001អីមិនដឹងឬក៏2000នេះម្ដុំខែ7 2000នេះខ្ញុំធ្លាប់ឃើញមាន 10.8.1 ប្រហែលជាវិវត្តទៅទៀតប៉ុន្តែវារៀងយឺតដោយសារវាបង្កើត version ថ្មីមួយទៀតគឺ Axis Desktop ប៉ុន្តែអត់ហៅ Desktop ទេវានៅប្រើលើ Desktop ដែរ Axis Pro អញ្ចឹងបើនិយាយពី Axis ហ្នឹងវាមាន family របស់វាមាន family member របស់វាច្រើនណាអញ្ចឹងតទៅនេះខ្ញុំនឹងធ្វើបទបង្ហាញមួយដែលនិយាយពី Axis Desktop ដើម្បីយើងបន្ទាប់ទៅយើងអាច install ត្រូវតែម្ដងអូខេសូមចាក់បង្ហាញបទជាបទបង្ហាញខ្លីបងប្អូនបានឃើញ slide ខ្ញុំនៅបាទឃើញលោកគ្រូឃើញណាអញ្ចឹង what is Axis ដែលយើងនិយាយមិញហ្នឹង what is Axis គឺ Axis Desktop ប៉ុន្តែកុំច្រឡំថាវាមាន Axis Desktop នោះមាន Axis Desktop Pro មួយទៀតបាទគេអត់ទៅសេ Desktop ប៉ុន្តែវា Pro មួយទៀតអញ្ចឹងអា Pro ហ្នឹងវាកើតតាំងពី version 1.0 ឥឡូវហ្នឹងមកដល់ 2.9 ហើយខែ12ឆ្នាំទៅ 2.9កាលណាយើងនិយាយពី Axis ហ្នឹងវាមាន family របស់វាអញ្ចឹងយើងនឹងមើលមាន member អីខ្លះក្នុង Axis ហ្នឹងហើយ Axis Desktop Accu ជា Axis Desktop មួយក្នុងចំណោម Axis Desktop family member ដែលយើងនឹងរៀនហើយសួរថាយើងអាចធ្វើឲ្យបានខ្លះជាមួយ Axis Desktop Accu យើងបានរៀនតើយើងអាចធ្វើឲ្យខ្លះបានជាមួយ GIS គឺប្រហាក់ប្រហែលគ្នាណាអញ្ចឹងចំណុចទី3ទី4ប្រហាក់ប្រហែលគ្នាទេអញ្ចឹងយើងពិនិត្យមើលខ្ញុំដកស្រង់ចេញពីឯកសារមួយតាំងឆ្នាំ2002ណា Axis Family ហ្នឹងឥឡូវបងឯងមើលនៅក្នុងវីដេអូទី2មិញវាមាន version មួយរៀងក្រោយហើយដោយសារគាត់បង្ហាញនៅឆ្នាំ2020អញ្ចឹងវាមេធាងឬក៏ member របស់វាមានរៀងខុសពីរបស់ខ្ញុំតិចខ្ញុំបានសង្ខេបជូនចេះ Axis Desktop family ហ្នឹងវាមានបែងចែកជានេះមួយចំណោមខ្ញុំមានដាក់ព្រួយណាទី1កាលណាវា build នៅលើ desktop គេហៅថា Axis Desktop នៅ laptop ហ្នឹងក៏គេហៅពាក្យ desktop ដែរណាហើយមួយទៀតវាធ្វើនៅ server ដែលមាន2គឺ Axis Server ហើយនិង Axis IMS នៅលើ application មានថា Axis Engine នៅលើ web មាន Web Service ហើយយើងមើលក្នុងវីដេអូទី1មិញនៅលើ pad អាហ្នឹងគេហៅលើ pad ដែរគឺ pad នៅលើ field គេប្រើសម្រាប់ចុះ wheel ណាប្រើនៅលើ phone យើងហ្នឹងប៉ុន្តែទាំងអស់ហ្នឹងយើងឃើញខ្ញុំមាន highlight ពណ៌មួយ dot ជាងគេគឺ Axis Desktop ដែលយើងនឹងរៀនវាក្នុងចំណោម Axis Desktop ហ្នឹងមានបែងចែក Axis Desktop Accu Axis Desktop Arc Editor និង Axis Desktop Arc Infoតាម functionality របស់វាកម្រិតសមត្ថភាពកម្រិតបំពេញការងាររបស់វានីមួយៗអញ្ចឹងគេបែងចែកវាជា3ក្នុងចំណោម3ហ្នឹងយើងរៀនតែមួយទៀតគឺ Axis Desktop Accu ដែលវាមាន
3 application គឺ App Catalog App Map ហើយនឹង App Toolbox នៅក្នុងវីដេអូចុងក្រោយមិញផ្នែកទី1ហ្នឹងមានបង្ហាញ App Catalog App Map ហើយ App Toolbox វាមិនរត់ដោយខ្លួនឯងទេវាគាត់បង្ហាញមកបបក្រហមពណ៌ក្រហមមិញដូចប្រអប់សោហ្នឹងវារត់នៅលើ App Catalog ឬក៏រត់នៅលើ App Map អញ្ចឹងតាមពិតវាមាន3ប៉ុន្តែគាត់ថា2មិញណាអូខេឥឡូវតាមកម្រិតសមត្ថភាពរបស់វាយើងពិនិត្យអាចឃើញរូបនេះបង្ហាញថាបើសិនជាយើងគ្រាន់តែចេះ Axis Desktop App View ហើយនិង Axis Desktop App Editor វាអាចប្រើ common tool របស់វាបានតែប្រហែលជា20 tool ទេប៉ុន្តែបើសិនយើងចេះដល់ Axis Desktop App Info tool របស់វាគឺច្រើនជាង150 tool យើងឃើញប្រអប់ក្រហមកម្លាំងសោឬក៏ប្រអប់សោខំដែលគាត់ដាក់មិញហ្នឹងមានសញ្ញាបូកពីមុខហ្នឹងយើងចុចវាទៅសិតតែមាន tool set ហើយនឹង tool set មានន័យថា tool មកកញ្ចប់ដល់ tool a single tool ហ្នឹងវាអាច perform បានតែ one task ទេដូចយើងសោលេខ14វាបានមួលតែប្រឡងលេខ14អាចទៅធ្វើអីផ្សេងទៀតទេណាសោយើងសោលេខ14មួលបានតែលេខ14នេះ copy អាខ្លះវា multi function ដូចជាតកាប់ឃើញទេតកាប់ multi function កាប់ខ្សែភ្លើងក៏បានមួលប្រឡងម៉មក៏បានប៉ុន្តែมันជា professional ទេអញ្ចឹងខុសគ្នាទេអូខេឥឡូវយើងមើលតាមការបែងចែកសមត្ថភាពការងាររបស់វាតើវាមានការងារអីគេខ្លះដែលអាចបំពេញបានអញ្ចឹងទី1សូមមើលនៅកន្លែងនេះអានេះជា App View អានេះជា App Editor ហើយនឹងអានេះជា App Info យើងនឹងរៀនមួយនេះរបស់យើងណាអញ្ចឹងទី1គេថាការបង្កើត map នៅក្នុងការបង្កើត map យើងឃើញមួយណាក៏អាចធ្វើបានដែរឥឡូវខ្ញុំសូមបង្ហាញអានេះមួយដោយសារខ្ញុំមិនមាន data ទេប៉ុន្តែតាមទ្រឹស្ដីថាបើសិនជាយើងមាន data នៅ online ក៏យើងធ្វើបានដែរមាន data នៅ online shop ហ្នឹងយើងអាចធ្វើបានជាទូទៅយើងប្រើនៅក្នុងនេះគឺមានអញ្ចឹងយើងរៀនមកចំណែកគឺប៉ុណ្ណេះបង្កើត map ដោយប្រើ file data ជា S ខ្លះវាជា file base data ជា S ខ្លះវាជា database អញ្ចឹងយើង map បានពី data ពីរប្រភេទហ្នឹងហើយខ្ញុំបញ្ជាក់ឡើងវិញថានេះដោយសារខ្ញុំអត់ដែលប្រើទេនៅលើ online មិនដឹងថាទិន្នន័យអីគេខ្លះដែលអាចប្រើត្រូវមួយយើងណាអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ដែលប្រើទេទី2បង្កើត street map ផ្លូវចង់និយាយបង្កើតផ្លូវដោយប្រើ GPS location យើងប្រើបានយើងប្រើ GPS ទៅដែលជាឧបករណ៍មួយសម្រាប់ record location ឬក៏យើង track line along the road ហើយយកវាមកបំលែងឲ្យទៅជា GIS data បានហើយទី3គ្រាន់តែ view card data view satellite image បានយើងបានអញ្ចឹង3នេះយើងអាចធ្វើបានណា report chart មានយើងរៀនដូចជានៅម្ដុំ practice 4 របស់យើងនឹងរៀនអូខេឥឡូវសូមមើលតួនាទីមួយទៀត multi editing user អានេះមានន័យថាម៉េច multi editing user ហ្នឹងគេប្រើវានៅក្នុង enterprise ធំគេតម្លើងកម្មវិធីតម្លើងមកកញ្ចប់វាឡើងពួក enterprise ហ្នឹងversion enterprise ហ្នឹងមានន័យថានៅពេលដែលយើងតម្លើងអញ្ចឹងទៅ user 4-10 នាក់អាចប្រើលើ data តែមួយដដែលដូចគ្នា edit ក៏បានអីក៏បានខុសពីយើងប្រើយើងធ្លាប់ប្រើនៅលើ server ខ្ញុំមិនដឹងថាបងឯងធ្លាប់ប្រើនៅលើ server គេដាក់ data មួយឧទាហរណ៍ report ចឹងទៅអញ្ចឹង5នាក់បើកបានប៉ុន្តែសិតតែអត់អាច edit បានទេដោយសារគេដាក់ limit ឲ្យយើងពេលខ្លះគេឲ្យម្នាក់ពង edit ចឹងទៅអញ្ចឹងអ្នកដទៃទៀតអាច read only ប៉ុន្តែអានេះអត់ទេបាទ version enterprise ហ្នឹងប្រើបានចឹងអញ្ចឹងក្នុងចំណោមហ្នឹងរបស់យើងប្រើបានទេប៉ុន្តែសួរថាយើងធ្វើមិនបានយើងអាចធ្វើការងារមួយនេះបានយើងឃើញឡើងនេះសូនណាអត់មានទេប៉ុន្តែយើងអាចធ្វើការងារនឹងបានដោយសារយើងយកការងារសំខាន់របស់ GIS មួយគឺ data editing
digitizing data editing គឺ edit from aerial photography ឬក៏ satellite image ដែលយើង refer ទៅ session remote sensing ថ្ងៃមុនណាឬក៏ GIS ថ្ងៃមុនក៏មានដែរយើងដាក់ថា store data ឬក៏ edit data from government clearing house អីហ្នឹងអញ្ចឹងអត់បាក់ទេយើងយក data មកផ្ទាំងហ្នឹងទៅហើយយើងចែកចំណែកគ្នាណាយើងគ្រាន់តែគូសឡាញចែកគ្នាឬជួបប្រអប់ចែកគ្នាទៅថាកប្រើអេប្រើគូមកចំណែកណា B C D អីចឹងទៅគូមកចំណែកណាហើយយើង edit រៀងខ្លួនទៅcòn ចុងក្រោយយើងយកមក combine ចូលគ្នាដែលត្រូវមានអ្នក GIS ម្នាក់ advanced ជាង user ធម្មតាដែលយើង user ធម្មតាទេម្នាក់ទៀតដែលត្រូវ combine ហ្នឹងវា advanced ជាងយើងតិចអូខេមកដល់ការងារនេះគឺយើងអត់អាចធ្វើអីបានទាំងអស់ណាផ្នែករបស់យើងអត់អាចធ្វើអីបានទេឥឡូវសូមមើល ArcGIS Desktop ArcView ដែលយើងនឹងរៀន ArcGIS Desktop ArcView ដែលយើងនឹងរៀនគឺមាន3 application ដោយគាត់បង្ហាញជូនមិញនេះទី1គឺ Arccatalog យើងសម័យមកផ្លែឃើញគាត់បើកមិញដូច Windows Explorer អញ្ចឹងប៉ុន្តែ function វាសំខាន់មានដាក់ថា manage ឬក៏ administration GIS data geographic data គាត់បានបង្ហាញថាយើងអាចមើល GIS data មួយនៅក្នុង Arccatalog ឃើញមួយ file ប៉ុន្តែបើសិនជាយើងចូល Windows Explorer បើកមើលឃើញ 7 8 file អាស្រ័យទៅតាមប្រភេទ data យើងឃើញខុសៗគ្នាអញ្ចឹង manage នៅកន្លែងនេះគឺឧទាហរណ៍យើងកែ file ណាជាការ manage file របស់យើងអញ្ចឹងហ៎អញ្ចឹងបើយើងកែនៅលើ Windows Explorer ត្រូវកែ7 8 ដង 8 file ប៉ុន្តែកែក្នុង Windows Explorer ម្ដង copy ដូចគ្នាយើង copy ក្នុង Arccatalog មួយ file យើង copy ព្រោះដោយសារយើងឃើញមួយ file ម្ដងប៉ុន្តែក្នុង Windows Explorer copy ច្រើនដង copy ខ្វះ error កែខ្វះ error ដែរអានេះជាការ manage ជាមួយទី2នៅក្នុង manage ឬក៏ administration ឬក៏ design នេះ design database នេះគេដាក់ពាក្យ design នេះខ្ញុំញ៉ាំទឹកបាទ design ឡើយនេះ Arccatalog នៅក្នុង GIS Arccatalog មានតួនាទីមួយគឺបង្កើត data ប៉ុន្តែបង្កើត data នេះគឺបង្កើតដូចជាបង្កើតតែសម្បក data ទេយើងសម័យទេយើងបើក AutoCAD យើងណាយើងបើកមកហើយយើង save as ដាក់ថា ground floor plan ឧទាហរណ៍ណាប៉ុន្តែបណ្ដាចៃដល់ណាអត់បានគូទេបង្កើតហើយបើកហើយ save អញ្ចឹងនៅ empty នៅ blank សម្រាប់មានការអីទៅរត់ចេញមកក្រៅបិទ computer ចោលសិនរត់ចេញក្រៅដល់ប៉ុន្តែត្រឡប់មកវិញបើកបានអីគេ blank paper អញ្ចឹងហ៎ blank layout ឬក៏ blank view អីចឹងទៅអានេះដូចគ្នាវាបង្កើតជា file blank មួយប៉ុន្តែអត់វាអត់បាននៅពេលណាយើងចង់យកវាទៅប្រើនៅក្នុង ArcMap យើងគូទៅបាន save ទៅបង្កើតបានជា GIS data មានរូបនៅខាងក្នុងតោះនេះចឹងមួយទៀតនៅក្នុង manage GIS data ដែរគឺវាមិញក៏គាត់បង្ហាញដែរគេហៅថា metadata ឬក៏ description version ចាស់របស់ខ្ញុំ version ចាស់នេះគេដាក់ metadata version ថ្មីរបស់យើង 10 ចុចដូចជាតាំងពី 10 ចុច10 ចូល 0 មកក៏ខ្ញុំអត់ចាំព្រោះខ្ញុំ 10.0 ខ្ញុំអត់បានប្រើខ្ញុំប្រើ 10.2 មកដាក់ metadata 10.5 em ហ្នឹងដាក់ description វិញបាទណាឥឡូវហ្នឹងគេហៅ description អញ្ចឹងនៅកន្លែងហ្នឹងវាអាចឲ្យយើងកត់ត្រាព័ត៌មានអំពីទិន្នន័យរបស់យើង metadata ហ្នឹងគឺជាព័ត៌មានដែលពិពណ៌នាអំពីទិន្នន័យណាមួយអញ្ចឹងយើងថា data ខ្ញុំបង្កើតក្នុងឆ្នាំណាប្រើប្រព័ន្ធ coordinate system អីប្រើស្អីជាមូលដ្ឋាន satellite ឬក៏ aerial photography របស់ Arccatalog ទី2 ArcMap មានតួនាទី2សំខាន់នៅក្នុង ArcMap មិញយើងបានឃើញមួយចំណែកហើយ
hay mà chấm này tiết dương riêng cả introduction to GIS mapping function bảo vệ từ map where the thing are, map what inside, what nearby, map quantity, map quality, map change nó là mapping haiตัวใน TTP bảo vệ còn có hành mình nhé map based analysis để có đại geo processing mình nhé miền merge miền intersect miền union miền ấy mà chấm nón nó cứ map based analysis thì bay cứ toolbox application tí bay này miền tool bay sầm khăn là nó cái đã tại anh ấy môi đấy dừng mơ ta đã rồi năng môi ta năng môi geo processing là môi nó có cái hai geo processing này bên đây thà cả project bắt cả tool á còn nói bây giờ bay trái về miền bay sầm khăn thì môi miền data management nó cứ hô pi cầm rất đá là catalog này manage bạn đang mùi TP cứ data analysis cứ vì phía lơ phí map based analysis này tiền hai đợt TP cứ conversion miền này thà bầm lấy rồi có transformពី one format to other format đôi mấy nhé các bạn cần vô chun thả chỉ năng việc support many information system miền tàng BI, CRM, SAP, ERP đó trong việc ai convert trong miền bay sầm khám lực làm vấn thá miền data management, data analysis hay năng data conversion trong tầm mơ rụp kia vào bỏ catalog cứ miền rùa riêng chứ dừng mơ đôi bên đôi xóa rời chẳng bạc máu dừng đừng riêng bia mùi đời lái ai có hai rút ai có hai database anh ấy có hai file có hai feature spatial data hay năng attribute data catalog làm bay bạc cả data ai cho làm bay bạc cả data hai bia ai mùi chứ cứ có hai meta data rồi có description trong cuộcตัวนึงที่map คือ map based mapping function นะอันนี้ map based analysis อันนี้ mapping function ได้นะ mapping อันนี้ map based analysis map แต่ได้ chart เหมือนอย่างตัวนึงที่เราบอก map based analysis นี่เชียตัวนึงที่เราบอก toolbox นี่เป็น analysis tool miền data conversion tool hay năng data management tool nhé trong kẹo với nó dùng cho chứ anh ấy tool set đấy cho lên tool set đó miền tool cho tràn tiền anh ấy sẽ tool set này đấy tool set đấy nhưng nó nông overlay xây đại overlay về ai miền intersect về ai miền union về ai miền ấy cái do như giống này ai miền ok lấy xong mơ tuần thì rồi bỏ how to use វាមិញខ្ញុំបានជម្រាបជូនក្នុង enterprise គេអាចប្រើជា single user ដែលគាត់ថា one single shop មិញណា private user មិញហ្នឹងអាចប្រើបានយើងប្រើ client ធម្មតាហើយគេអាចប្រើ multi user អញ្ចឹងសូម skip line នេះខ្ញុំសូមទុកឲ្យបងឯងមើលខ្លួនឯងព្រោះវាមានអត្ថន័យដូច mapping សំខាន់ចំនួនណាខ្ញុំសូមមើលខ្លួនឯងនៅក្នុងសៀវភៅខ្លួនឯងចូលនៅក្នុងGoogle Classroom យើងមកខ្ញុំមានដាក់ជូនហើយអាច download ខ្លួនឯងមិញខ្ញុំបានជម្រាបជូនណាខ្លួនឯងយើងអាចមើលនេះ textbook នេះ download textbook នេះទៅចឹងថ្ងៃហ្នឹងវីដេអូទី1នេះវីដេអូទី2មិញនេះខ្ញុំបង្ហាញនេះបងឯងមើល download getting started with ArcGIS មួយទៀតអាហ្នឹងជា textbook មិន textbook សម្រាប់ខុសរបស់យើងតែម្ដងនៅក្នុងហ្នឹងចឹងឯកសារហ្នឹងអានអាហ្នឹងទៀតបានយើងបានអូខេចំពោះបទបង្ហាញខ្ញុំមានប៉ុណ្ណឹងហើយខ្ញុំសូមឲ្យបងឯងសូមមើលចេះនៅក្នុងឯកសារដែលខ្ញុំបាន share មិញណា
alo đó nè khơi nhé alo ឃើញលោកគ្រូ ឃើញមិញឥឡូវមិញមានបងអូនមួយដែលសួរខ្ញុំថាតើយើង install មួយណាវាដាក់មក2 3អញ្ចឹងក្នុងចំណោម data ឬក៏មេរៀនដែលខ្ញុំផ្ដល់ឲ្យមិញមាន software តែមួយទេគឺមួយនេះសុំមើលមួយនេះគឺ software នេះមួយនេះ software នេះឃើញណានេះបងប្អូនឃើញណាមួយនេះ software ដាក់ថា ArcGIS 10.8 RA file RA អញ្ចឹងយើងត្រូវ download វាហើយ extract វាហើយប៉ុន្តែសូមចាំមួយផ្លែថាកម្មវិធីរបស់កម្មវិធី antivirus នៅក្នុងកុំព្យូទ័ររបស់យើងត្រូវបិទវាសិន disable វាសិនទៅហើយបិទ internet តោះនេះមុននឹងយើង extract បើនៅ file RA អញ្ចឹងមេរោគ virus C របស់យើងបានទេប៉ុន្តែបើយើង extract មាន antivirus វាអាច C របស់យើងអាច C អា file setup ហ្នឹងដោយសារកម្មវិធីនេះជា crack ទី2ក្រៅពី antivirus Windows Defender របស់ Windows 8 Windows 10 របស់យើងហ្នឹងក៏អាច C អាហ្នឹងដែរជាពិសេសបងប្អូនណាដែល update រហូតហ្នឹងគឺវាអាច C អា file run របស់វាដែរតោះនេះអញ្ចឹងហើយបន្ទាប់មកពេលយើងបិទអស់ហើយយើងអាច download វាអាច extract វាដល់មកមើលវីដេអូនេះមួយសូមមើលវីដេអូនេះឲ្យចប់ចាំ install ហើយខ្ញុំគិតថានឹងមិនមានបញ្ហាទាំងអស់ងាយមែនតើមើលវីដេអូនេះឲ្យចប់សិនតោះនេះចឹងសម្រាប់ម៉ោងដែលនៅសល់របស់យើង session ក្រោយហ្នឹងបងឯងមើលវីដេអូ install ហើយ share បង្ហាញខ្ញុំម្នាក់ម្ដងចប់សម្រាប់ថ្ងៃហ្នឹងតោះនេះបាទលោកគ្រូ គួរអារ៉ាហ្នឹងមាន2ហ្នឹង install អាក្រុមគេមើលគ្រូ វាមាន file run អាមួយគេដាក់ crack តាអញ្ចឹងហ៎បងឯងបើកទៅទោះអាលើហ្នឹងក៏អត់អាច run បានដែរជា file crack របស់វាតាអញ្ចឹងបងឯងអត់តន់មើលដដែលឲ្យមើលវីដេអូប៉ុន្តែអត់តន់មើលទេចាប់ដើមសួរបាត់ឃើញហ៎មើលវីដេអូសិន file វីដេអូហ្នឹងគេភ្ជាប់ជាមួយនឹងអា file software ហ្នឹងអញ្ចឹងមើលវីដេអូហើយខ្ញុំជឿថាអត់មានស្អីត្រូវសួរសោះមិនមែនកំណាញ់ទេប៉ុន្តែសុំមើលសិនណាមើលហើយគឺអាចធ្វើបានណាបើធ្វើតាមហ្នឹងហើយមិនបានអាហ្នឹងចាំសួរតោះណាគាត់ឲ្យចាប់ឡើងសួរមិនទាន់បើកហ្នឹងសួរ file 2ហ្នឹងមាន file មួយទេជា file run ជា file software វាអាច run បានដល់មួយទៀតជា file ធម្មតាគេ file ដែលយកទៅ crack ទេគេសេ crack នៅក្នុងហ្នឹងទៀតអញ្ចឹងមានន័យថាបងណាអត់ទាន់បានមើលវីដេអូទេឥឡូវទី1សូមមើលវីដេអូឲ្យចប់សិនហើយចាំចាប់ផ្ដើមតោះណា បាទលោកគ្រូ